Herkese merhaba. Bugün Cemil Meriç'in o dev eseri Umran'dan Uygarlığa konuşacağız. Hani tam bir kitap kulübü sohbeti tadında medeniyet üzerine sorduğu o can alıcı soruların peşine düşelim diyorum. Ne dersiniz? Her şey şu temel soruyla başlıyor aslında. Cemil Meriç'in adeta bir ömür boyu kafa yorduğu o soru, bir medeniyeti ayakta tutan şey ne? Peki ya onu yavaş yavaş içten içe çürüten ne? İşte bütün kitap bu dev sorunun cevabını arıyor. Şunu anlamak lazım, Meriç sadece bir akademisyen değil, o bir nevi kültür doktoru. Ve bu kitapta, evet, bu kitapta toplumun ruhuna koyduğu bir teşhis aslında. Çok yoğun, çok derin bir anlama çabası. Peki Meriç bu sorunun cevabını nerede aramaya başlıyor? İlk olarak rotasını batıya çeviriyor. Çünkü o dönemde en baskın, en güçlü cevaplar oradan geliyor gibi görünüyor. Ve batıya baktığında karşısına iki devasa fikir çıkıyor. Bir tarafta güç her şeydir, gerekirse tilki ol, gerekirse aslan ol ama o gücü al diyen Machiavelli. Diğer tarafta ise hayır, asıl olan düzendir, toplum bir sözleşmeyle, kurallarla ayakta durur diyen John Locke. Yani anlayacağınız denklem şu: güç mü yoksa düzen mi? İşte Machiavelli'nin bu sözü, Meriç'in Batı düşüncesinin tam kalbinde gördüğü şeyi özetliyor aslında. O acımasız mantığı. Yani diyor ki, güç kendi kurallarını kendi koyar, hatta öyle bir noktaya gelir ki, başka çare kalmadığında şiddet bile kutsal bir amaca hizmet eden bir araca dönüşebilir. Oldukça sarsıcı değil mi? Ama Meriç burada durmuyor. Tek cevap bu olamaz diyor ve yüzünü doğuya dönüyor. Orada adeta tozlu raflarda unutulmuş bir anahtar olduğunu söylüyor bize. Tarihin kapısını açacak bir anahtar. Ve o anahtarın sahibi İbni Haldun. Meriç'in anlatısında adeta bir kahraman gibi sahneye çıkıyor. Düşünsenize, batıdaki sosyologlardan yüzlerce yıl önce medeniyetlerin nasıl doğup, gelişip, öldüğünü inceleyen başlı başına bir bilim kurmuş bir deha. İbni Haldun'un bize verdiği ilk kavram umran. Şimdi bu kelimeyi sadece medeniyet diye çevirip geçemeyiz. Çok daha fazlası var. Umran, bir toplumun topyekün varoluşu gibi. Yani sadece binaları, yasaları değil, gelenekleri, inançları, sanatı, ahlakı, kısacası o toplumun hem bedeni hem de ruhu. Peki bu umran dediğimiz yapıyı ayakta tutan motor ne? İşte o motorun adı da asabiyet. Bu da yine tek kelimeye sığmayacak bir kavram. Bir toplumun içindeki o dayanışma ruhu, o biz bilinci, o kolektif enerji, adeta toplumu bir arada tutan görünmez bir yapıştırıcı gibi. İşte Meriç burada harika bir ayrım yapıyor. Diyor ki, Batı medeniyetin donanımına odaklanmış durumda. Yani devlet, yasalar, kurumlar. İbni Haldun ise işin yazılımına bakıyor. Yani o toplumu toplum yapan ruha, asabiyete, o görünmez bağlara. Biri iskelete bakıyor, diğeri ise ruha. Ama Meriç'in analizi burada bitmiyor. Geçmişe bir övgü düzmüyor. Tekrar batıya dönüyor ve diyor ki bu ilerleme hikayesi göründüğü kadar parlak değil. Hatta bu hikayenin sonu derin bir manevi krize çıkıyor. Meriç bir psikiyatristten alıntı yapıyor ve modern dünyanın halini şöyle tarif ediyor. Uçsuz bucaksız bir hastane koğuşu. Ne kadar çarpıcı değil mi? Herkeste bir batış, bir yok oluş duygusu. Yani onca ilerlemeye, teknolojiye rağmen sonuç mutluluk değil, dev bir anlamsızlık hissi olmuş. Ve bu ruhsal krizin somut sonuçları ne peki? İşte Nazizm, totaliter rejimler. Meriç'e göre bunlar tesadüf değil. Bunlar modernitenin hastalığının semptomları. İnsanlığın kutsalla bağını koparıp pusulasını kaybettiği bir dünyanın doğal sonuçları. Şimdi geldik meselenin en can alıcı noktasına. Meriç bu büyük krizi alıp kendi coğrafyamıza getiriyor. Peki bu kriz bize nasıl geldi? Meriç'in cevabı net. Bir ihanetle, bir çeviri ihanetiyle. O meşhur İtalyan atasözünü kullanıyor. Traduttore, traditore. Yani çevirmen haindir. Bu sözle aslında aydınlara sesleniyor. Bir fikri bir dilden diğerine aktarırken ne kadar büyük bir sorumluluk taşıdıklarını hatırlatıyor. Bakın bu sadece kelime oyunu değil, bu ruhun kaybolması demek. Mesela Namık Kemal'in bir metnini alıyorlar, orijinalinde Muhammedi saltanatın dayandığı sütunlar gibi derin, manevi bir ifade varken, sadeleştirme adı altında bu ifade devletin değişmez kurallarına dönüşüyor. Bütün o ruh, bütün o tarihsel derinlik buharlaşıp gidiyor. Geriye sadece kuru bir iskelet kalıyor.
İşte Meriç'in hepimize sorduğu o yakıcı soru da bu. Biz kelimeleri mi çeviriyoruz yoksa bir medeniyetin ruhunu mu tercüme ediyoruz? Acaba Batı'dan kelimeler alırken farkında olmadan kendi ruhumuzu mu veriyoruz? Bu artık bir çeviri meselesi olmaktan çıkıp bir varoluş krizine dönüşüyor olabilir mi? Peki tamam, tablo bu kadar karanlıksa çıkış yolu nerede? Meriç bize hap gibi bir çözüm sunmuyor ama önümüze çok güçlü bir meydan okuma koyuyor. Bize 3 adımlı bir yol haritası çiziyor aslında. 1. Kendini bil. Yani önce kendi medeniyetinin köklerini, manevi mirasını derinlemesine anla. 2. Eleştirel oku. Batıya bakarken bir öğrenci gibi körü körüne taklit etme, bir muhatap gibi sorgula. Ve 3. Sentez ara. Amaç ne toptan reddetmek ne de toptan kabul etmek. Amaç her iki dünyadan da beslenerek yepyeni ve bize ait bir şey inşa etmek. İşte bütün meselenin özeti bu cümlede saklı. Diyor ki Avrupa medeniyetini şarklılaştırmalıyız. Yani Batı'yı olduğu gibi almak değil, onu kendi ruhumuzun potasında eritip bize ait kılmalıyız. Taklit değil, yaratıcı bir sentez. İşte bütün anahtar bu. Ve Meriç son sözü bize bırakıyor. Cevabı vermiyor, soruyu soruyor. Kendi medeniyetimizin geleceği için hangi fikirleri olduğu gibi almalıyız, hangilerini kendi ruhumuzla yeniden yoğurmalıyız, yani şarklılaştırmalıyız? İşte bu soru bence kitap kulübü sohbetimizi başlatmak ve üzerine uzun uzun düşünmek için harika bir başlangıç noktası.